Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagsarita da Angie ken Frank, kat nagkinaawatan da. Inawis ni Frank nga agkalaysada, ngam na kuna ni Angie, asaan pa'y anakasagana. Iti may sang aldaw, si marungkar ni Madam Carla ije balay da Frank, tapno damagan na iti baro, no sa dino ti ayan ni Felisa. Gagayam, denggan ti tuloy ti seryete ita alawas anapaulwan, babaunan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Agnanaad da iti may sang apartment, anti. Kadwa na, danana Linda, kanti kaayan ayat ko, ani Angie. Kaayan ayat mo at talaga ni Angie, babaunan? Uwan, anti. Day tatipod mo. Oh, tiyawanan pa in nga Angie. Talagang agraramanda babaunan. Anti, iti day ta pa nagsasauyo. Diyak kayatan nga ibaga no sa dino ti ayanda. Amangan no dangram ida. Mabalin ka di. Ibagam kanyak no pakasara kadakwada. Kayat ko makasarita ni Felisa. Anya ti ibagayo kan kwa na, anti. Kayat ko la akasarita. Saan ko adangran. Daytoy gayam ti pagkarkarit yo a negosyo yo. Da kayo babaunan. Apay, nangalaan nyo ti pinagpuunan nyo. Ta small grocery matan daytoy istoryo. Daka di Frank and Hubert tinagtaudan ti pinagpuunan nyo? Saan mi apagkarkarit, madam? Ngam kwarta mi atalo kada Felisa ken Nana ti pinagpuunan mi. Ket ita, immadon tilako mi. No kasta, ti sweldo yo idi kada kami ti pinagpuunan nyo? Kwarta mi butlaang dayta. Wen, ngam pinaglingutan mi, madam. Nagtrabaho kami anaimbag kada kayo. Sweldo mi, madam. Ha! Nagkarit kan nagsarsarita. Sika babaunan? Gaputa sa bali ti tuno ti sa uyo, madam. Akas lakit din libre nga intadyo ti kwarta. Idin to ta naglingutan mi mat. Nagtrabaho kami iti husto ije balayo. Siguro, nakataptapo kan ije balayo, madam. Ngamin, awan ti mayat ababaunan nga agpakay kada kayo. Ngamin, nagalas ti ugali yo. Sumardam kan! Ala, husto daytan Angie. Madam Carla, adda ka dinaskan nga ibagayo, tayin may kayo? Kayat ka akasarita. Sige, madam, umay kayo. Mapantayo iti dayji abanda. Awan matatao ijay. Ijay tayo nga agsarita. Diyak kayat asika ti makatuluyan ti anak ko. Iso nga adaywam ni Hubert. Amuklatan akasta ti sawan nyo, madam. Ngam sorry. Gaputan na pudno ti panagayat mi iti tunggal maysa. Agraraman ka talaga. Ay ayatek ni Hubert, madam. Kat nakasagana ak apaikalay sa kankwana. Saan to ang mapasabak day ta babaunan? Asika may salaang babaunan ti agbalin nga asawa ti anak ko? Ha! Saan ang mabalin? Ay ayatek ni Hubert, madam. Kat iso titong palak. Saan ada kayo? Napudno akan kwa na. Kat iso laang ti lalaki nga ayatek tong palbiyak ko. Saan ka makaaw-awat? Sorry, madam. Ngam saan kong adaywan ni Hubert. Ala, ingkay agenrol. Ta ituloy yu ti agatal. Siya kunti makaamo iti negosyo tayo. Kasanon ngay dayta? Marigatan kayo lakit di dya store, nana. Mangkita tayo iti kadwayo iti store, nana. Tapno ada katulungan nyo ijay. Sige, awagak laangan tayo doa ka anakak. Bareng awan trabaho da. Sige, nana. Bareng kayat dati umay dito tapno ada kadwayo. Wen, balasang ko. Makaritak nga agenrol, Felisa. Nasakit at talaga ti panagsasaon ni Madam Carla. Wan Angie, sa bagay, kabailan ta dayta. Iso sige, ituloy ta ti agadal. Kat ikagumaan ta ti makalpas. Wen man, Felisa?
Makaritak talaga iti panagsasaon ni Madam Carla abak nang. Gaputabak nangan, tagtagibasitan na tayo latan. Wen, Angie. Tinasakit apa nagsasaon ni Madam Carla ket pagbalinan nyo akarit iti bagyo. Agadal kayo aging at makalpas kayo. Ipakita yu kenkwana at ibabaunan asigod at agtagibasitan na. Ket kabailan na ti agbalin a profesional. Wan, nana. Husto kayo, nana. Aramidan mi ti amin a kabaulan mi. Tapno makalpas kami iti panagadal mi. Adto iti kape. Agkape ta. Agyaman ka? Nakadagas ka man dito apartment mi. Gapo tayo oras-oras a kailiw ka. Diyak makaid na, no di ka makita. At adan amain lavakan ka, no kasta nakaisam ka. Sus, di ka man? Uwan gayam, kaya't ka tulungan iti panagadal mo. Ibagam, no kaano ka amapan again rawang takuyugan ka. Siya kung timakaamo iti pagbayad mo. Anya? Ti arapaap mo, arapaap kumatan. Diyak kaya't nga gastos ka para kanyak. Maawatan ka, ang bayan anak lang. Bukod ko akwarta ti itulong ko kan ka. Sana kwarta ni mama. Hubert. Ket ni mama, pangasim ko ma. Tadi ka agimulay ti sakit tinakam kan ko na. Amo ka makaamiris tumitlaan. Ket pagbabawyan na dagiti panang paspasakit na kada kayo. Wan, di kagdanag. Saan tong agsakit tinakam ko kankwana? Ipagpagapukan ka, gapo taay-ayatan ka. Ay-ayatan ka, Matt. Ket aramidak ti amin, para kan ka. Oh, naka-enroll kayong ngagpada, Angie, Felisa. Wan nga rod, Frank. Di kay agdanag, tagagat kami nga agadal. Rumbang lang itigas ta, maragpatyo ti arapapyo. Oh, kasano? Intay mang restaurant. Mabisi na kon. Ay, awan kwartami ka ni Felisa. Saan ka di, Felisa? Ay, ada kwartak, Angie. Ala, intay kit din. Intay mangan iti restaurant. Sabagay, uray ko naan mi nga da kwartami. Sigurado, ada kayong matlaang titaya. Katun Ala, intayon. Papa, kagurayo ka din ni mama? Tasaan kayo nga gaw-awid iji balay? Naumag iti panagsasaw na. Bayan talang agmay-may sa iji balay, tabarang makapagpanunot. Iso at ituyak pa lang balay mong agnaad. Nataltal na ti panunot ko ditoy. Sige papa, agnaid kay lata ditoy. Agingkat kayat yo. Awon gayam. Kaano ti kalay sayo ka ni Felisa? Kaya't napay ti makalpas iti panagadal na papa. Sakbay ngagkalay sa kami. Sige. Noon niya ti kayot na naskay na suportaram, iho. Kumusta to store, Aldrin? Nasayat met, Felisa. Di kagdanag. Saan may abay-bayan to small grocery yo? Agyaman na, Aldrin. Awan sa baling agnomar iti daytoy, no di da tayo matlaan. Dakkel ti tulong na day ti anegosyo kada tayo. Wen, Felisa, pudno day tayo. Ano sa inyo nga ro di tumulong kanina na Linda, ha? Wen, Felisa, awan pagdanagam. Mangrikop tayon, Aldrin, kaanakan. Wen, anti, tani, rabiin. Kanawanan gumatang. Agawit kayo latan, anti. Da kamin kininsan din do ti makamo ditoy. Wan kaanakan. Sana bale? Tadamat sila dito istora pagturturugan mi. Da kamin ti agbantay, anti. Wan kaanakan. Kat sapay kuma, tadiyo dadaulan ti panagtalak da Felisa kada kayo. Mawatan kayo, anti. Kaya't di kagdanag. Ta saan kami matadakas a tao kini dindo. Awan dakas nga aramidan mi ditoy, anti. Wan, ambok day ta kaanakan. Nasingpet kayo kinidindo, akaanakan.
Kumusta ti panagadal mo, Felisa? Nasaya at Mike. Sika ti inspirasyon ko. Iso asay saya ata. Felisa, Oo, inarakop na matan. gapo ta kayat kan nga Kalaysa. Dumtang to day taagundaway, Hubert. Kayat ko, nga iti kabita na panawan. Di ka agapura. Nasaysaya at numakalpasak pa iti panagadal ko. Uray agasawa ta. Ituloy mo lang ta ti panagadal mo. Sana lapad ti panagasawa ta, iti panagadal mo. Hubert, Sana bale, tadamat pag naadan ta. Santa nga agnad iti balay. Tada kabukbukudan ta pagtaangan. ngam Hubert. At Kalaysa ta kuman. Ikarik, sana madadahal ti panagadal mo. Nga uray agasawa tanton. Agyamanak, tay may naksinukon, Frank. Imo nang aminan ni Felisa, tawan klase na ita. Imay sinukon ni Sir Hubert. Kumusta ti panagadal mo? Ayos laan. Angie, agkalaysa ta kuman. Angam, saan pa ang nagkalay sa da Felisa? Di kayat ko, agidan kami nga kalay sa. Ha? No saan pa'y nga kalay sa ni Felisa? Di sa anak pa'y matngarod nga kalay sa. Alagid din. Agkalaysatan. Iti kasta, matulungan ka kanayon iti subjects mo. Amangan no addamat kindi di mo maawatan nga isursuro ti instructor mo. Uwan, adda. Tsak maawatan ti pamayan na nga gisuro. Isu nga ron nga agkalaysatan. Kat agnaadtan ijay balay. Tapno kanayon ka matulungan. Sige, panunutak pa'y anaimbag, Frank. Ala, aglayon ta ijay balay. Ta ijay kan amang rabi. Itulod kan tulangan ijay apartment yo. Kababain mo't kada mamakan papam. Amang ano niya ti makunada kanyak, taipanak manan ija balayo. Awan ti dakas nga ibagada. Maragsakan da pa'y kidi tamakita da kamanan. O sige, mangantayulat ta kabayatan ti panagsasarita tayo. Di kag babain, Angie. Kung amin, talaga ang mababainak, Frank. Kaano ti kalay sayo? Pagsasaritaan mi pa, mama. Taaggigidan kami kada San Hubert nga agkalaysa. Anya? Oh, sige. Awan parikot. Di yu ko man baybayagan, ha? Wen, mama. Madam, may saak lang anak ko rapay. Kan tultulungak dagiti kakabsat ko para iti panagadalda. Iso nga awan maikarit ko akinabaknang, madam. Numabalin. Di ka kayat nga agbalin amanugang ko, Anchi. Ngam, gaputan naragsak ti anak ko kan ka. Kan nasa una, anasaya at kaatao. Iso nga imanugot akmatlaan. Basta tinaskan kanyak, kat naragsak ni Frank. Di kay agdanag, madam. Pagserbiak ni Frank, inton agasawa kaminton. Nasaya no kasta. Kat sige, ibagayo lang no kaano ti plano yo apa nagkalaysa. Oh, apay ngayon sardang mo itiigit ti kalsada, Frank. Sakbay nga itulod ka. Mabaling ka di nga agkan ka. Ha? Alan agkan ka kumapay. Sige man laengan. Umasidag ka basit dito'y ayan ko Sika ati umasidag dito'y ayan ko. Sikan saan ka mat nga agkan iti mabayag? Apag biit laeng. Sige man laengan. Aday ta. Angie, Kasya laeng tikis mo? May salaeng? Wen, madinusubraan. May mayat, ti kontrolado.
Sigurado ka? Ni. Kayat mo ka di, ti lips to lips? Ah? Ay, saan? Ha? Ala, pagandara mo ti kotsem, taintan. Wen, sige. Mapantangaro din. Imayak di ti opisina, Manong Flavio. Tada na ibaga kanyak ni Frank. Agidanda ka nung agkalaysa ka ni Hubert. Wen, nasahumot dayta kanyak ni Hubert. Katawan parikot iti dayta. O sige, planuan tayo nga rudan. No kasano ti gastos. Da Hubert kanukan Frank ti agastos. Anya ti serbi ti kwarta tayo anaganak da. No sada da tayo ti agastos. An-anuan tayo nga ro ti kwarta tayo. No di tayo ipaay kadakwada. Muna, tumulong tayo latay ti gastos. Kat ni bakit mo umanugot ka di? Kontrabida day jay. Iso asa tayo nga ibibiyang iti gastos. Ta sigurado nga agungot manan. Kinasaritan ni bakit mo. Imay ije balay. Kat nagado nga imbagbagana. Kunana asaan ka no ama ikari ni Angie ka ni Frank. Saan mo nga italtala, kanyaman nga ibagbagana. Tinapatag ita. Ket, ti pakaragsakan da Hubert ken Frank. Total, makitak mo ita saan danto nga agbabawi. Amang ikalay sa kadagiti nubya da. Wan matkit di, Manong. Ngamin. Uray kas di laang ni Angie. Ngam na amiris ko asaan ang nagbidot ni Frank anang pili kan kwada. Felisa, umadanin ti kalay sa tayo kada Angie ken Frank. Sigurado ka kadi nga umanugot ka? Nga agigiddan tayo nga agkalaysa? Awan mo ti parikot iti dayta. Kasta ngamin ti kayat ni Angie. Awan parikot iti dayta. Pagsasaritaan tayo, no kasano, kano niya ti aramiden tayo. Hubert, saan kanto nga tanga agbabawi amang ikalay sa kanyak? Santo Apulos. Ketsi ka. Saan kanto nga tangang babawi apa ikalay sa kanya? Saan to Apulos, Hubert? Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas a napaulwan. Babaunan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat, ken iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.